Ib tsoom kwv tij suav dlawg nyob hauv lub qab ntuj no, yog tias nej tau pom kuv lawm no, thov kom nej pab muab cov lus kuv hais ntawm no xa mus rau teb chaws Nyab Laj, kom kuv niam thiab kuv txiv puab pom kuv es puab hu tuaj tso kuv os. Vim hais tias kuv ncu tsis tau puab cov xus maiv lawm, kuv raug tub sab muab nyas tuaj mus rau teb chaws Suav lawm, ua li ntawd kuv ncu tsis tau puab cov xus maiv. Kuv thiaj hais cov lus no thiab rau nej es kom yog tias nej hnov lawm nej pab muab xa mus rau teb chaws Nyab Laj, kom kuv niam thiab kuv txiv puab pom es puab hu tuaj rau kuv. Ob tug xus maiv ntawm no, tus sab sau yog kuv tus yawg tug, uas tus sab huv yog kuv ib tug phooj ywg uas nws tuaj nyob rau nram teb chaws no thiab tug. Es thov mej pab muab nqis mus rau peb teb chaws kom kuv niam thiab kuv txiv puab pom es puab hu tuaj rau kuv.